oleh Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe. Nyoe saboh bukti nyang bahwa geutanyoe GAM mantong teudong lagée putra nyang ka lheueh taikot di bansa awai sampoe uroe nyoe, peujuangan nyoe mantong dalam até geutanyoe. Tapi sungguh tasayangkan kadang-kadang putra nyang disampaikan lé Panglima Aceh Rayeuk bunoe, tanyoe ék jicre oleh keuadaan. 5 thon sigoe teutap tanyoe cre. Maka nyoe nyang sangat tasayang. Kiban takheun peujuangan lom, seudangkan uroe nyoe nyang khianat peujuangan awak droe teuh. KPA uroe nyoe, partai-partai nyang na di Aceh ka peubloe peujuangan. Seubeutôi-beutôi nyang peujuang Aceh uroe nyoe kon keulompok-keulompok KPA dan keulompok-keulompok partai kon. Bék jak peugah uroe nyoe meurdehka nanggroe ngon partai, hana deungoe lé nyan, ka 20 thon hai Teungku hai. Hai aneuk syuhada Aceh. Beutateupeue lé gata uroe nyoe nanggroe Aceh teungoh dikhianat oleh KPA uroe nyoe. Tapi mantong neugabong deungon KPA nyan, nyan keulompok-keulompok untuk pinta pangkat dan jabatan. Panglima Mualem kiban eu. Ka geuteurimong peurintah dari Jawa uroe nyoe, ka geuteurimong peurintah dari Indonesia, peue ta lé hom. Ka sajan beundera merah putéh hana lé nyan, nyang untuk jak peujuang Aceh. Jadi uroe nyoe bék bahas-bahas lé teuntang Aceh Merdeka nyang mantong dalam keulompok-keulompok peungkhianat nyan. Uroe nyoe ureuëng Aceh ka carông, bék neutipée lé ureuëng droeneuh. Dan droeneuh ka jitipée lé peudenggi-peudenggi. Ha, lôn teupeue ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh aneuk syuhada Aceh, adak jeuet. Neuteubiet dalam forum nyan. Neupeukong kombatan-kombatan awai lom. Neubi peumahaman untuk pemuda-pemuda Aceh. Adak jeuet. Untuk pemuda-pemuda Aceh, generasi-generasi Aceh. Untuk seusambong peujuangan Aceh nyoe. Bék teusambong jaroe peunjajah. Bék teusambong jaroe peunjajah di Aceh. Peudenggi-peudenggi uroe nyoe ka jisambong jaroe peunjajah, bék neukot lé nyan. Adak jeuet uroe nyoe kan ka 20 thon ka. Ha? Bék lé neukot-kot peudenggi, bék lé neukot Mualem, bék lé neukot Malik Mahmud. Ureuëng nyan ureuëng ka teurimong peurintah dari Jawa. Adak jeuet. Tamupakat dan meusaboh rakyat Aceh tapeudong geurakan lom. GAM ataupun AM. Nyan tapeudong lom. Untuk tagerak lagée awai lom. Tapi meunyoe soal taikot-ikot awak nyan, han akan berhasil geutanyoe. Lagée nyoe sabe jitipée. 5 thon, 5 thon geutanyoe jibalek lé fakta, jipeugah meunoe, jipeugah meudeh. Demi merdeka, tapi watée ka meunang nol, hana. Contoh nyoe lagée Mualem, teuka lom meunang cit ban ipruet ureuëng duek. Nyoe ka merdeka nanggroe ka meunang Mualem, ka jiék bendera meunang Mualem. Akhé buet nol kon. Teunama nyang menyangkut deungon peumerintahan, nyan mandum mita keuntungan droe, hana pike lé keu peujuangan Aceh. Jadi kiban peundapat dari lôn sabe. Beudôh mupakat mandum, tabi peumahaman iéleumé Wali Hasan di Tiro nyang ka geuwoe bak Allah. Iéleumé nyan taculok lam dada aneuk-aneuk Aceh. Adak jeuet. Bék iéleumé-iéleumé kampanye PA nyan kon nyan, untuk sambong jaroe peunjajah nyan kon. Bék nyan, bék iéleumé nyan bagi. Iéleumé tadi, iéleumé peujuangan Aceh Merdeka nyan tabi. Bék iéleumé-iéleumé partai nyoe, partai jéh, piléh nyoe, piléh jéh. Piléh bupati, piléh gubunur, piléh dewan. Untuk tapeusejahterakan Aceh, untuk keumakmuran di Aceh, untuk taciptakan lowongan keureuja Aceh. Bulée. Ék lé boma bak peugah haba. Peue taiem lom nyoe, tambo saja. Teunama peungkhianat Aceh tambo saja. Jadi uroe nyoe nyang beutôi-beutôi peujuang Aceh, nyang beutôi-beutôi peujuangan Aceh, GAM ataupun AM nyang beutôi. Teulaén nyan peungkhianat mandum. Angka nyan instruksi dari lôn, wahai aneuk syuhada Aceh, bék neukot lé keulompok-keulompok nyan, sisat mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.